Мшыбзиа, Мымхәыҷ. Бзиара жәбааит. Ари иуку агазеҭ иануи? Исыздырӡом, уамак сзаԥхьаӡом макьана. Уамыԥхьозар, узхәаԥшуазеи? Абра ахәыҷы исахьа сахәаԥшуеит. Ари ахәыҷы ажәеинраала аԥхьаразы аицлабра иаиааиз иоуп. Иарбан жәеинраалаз уи? Амза ахьӡын ажәеинраала. Абар анбан ҿыцгьы. Иарбан нбану уи? Анбан зы. Анбан зы? Бзанеи Ҽеи-Кәабеи Ӡакаҭ шаанӡа дышҿыз рашәаран. Азин ирҭеит Арзамеҭ, идәқьанаҿ аҭира азеҭ. Зыказ араҟа ифоит, Заур дықәԥраа дкәашоит. Маза иааихәеит акакан, иаирҳәоит амырзакан. Абзарбзан абжьы цәгьаӡан, иахьыбжьазгьы ааигәаӡан. Угәыӷуазар, унеи, уиас, иаӷьны иаауа Бзыԥ аӡиас. Заҟа ирацәоузеи анбан зы злоу ажәа рццакқәа! Ааи, Мымхәыҷ, ирацәаӡоуп. Саргьы сцаны исхәыцлап, нас ишәзеиҭасҳәалоит. Ибзиоуп, ихәыцны иаҳзеиҭаҳәа. Абзиараз! Абзиараз, Мымхәыҷ. Анбан зы, ашәа, сара сбызшәа.